zalijemo sadilne jame, obvezno. Preden sadimo paradižnika pa kjerkoli podobnega, zato da se lažje sprimejo korenine z zemljo. Takole, s paradižnika odstranimo tele spodnje liste. Bomo uporabljali kot zastirko. Na gredo vržemo, da nekako malo skubimo. Damo kar se da globoko noter. Evo ga. Takole. Po konci takole po naravnost rastu. Da bo dobil še oporo. Takoj zalijemo. Evo, in to je to. Še sadilno jamo zalijemo. Kar noter čim globje. Še dajmo. Evo. Zalijemo.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 in tako naprej. Paradižnikov, še kakšno papriko bomo dali. Samo da se tole malo obraste nazaj, bo čudovito. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da smo pa že šteli, 21 jih je tukaj.